Jak to vnímáš ty jako umělec, který se převážně právě zaměřuje na tu polarovou fotografii, to, že si vlastně i samotné jako Polaroid jako firma a celkově ta společnost i v době té umělé inteligence, která se jako nějak rozšiřuje, tak vlastně se k tomu ty firmy Vis Polaroid postavuje jako takhle jako pozitivně a že obrovská reklama na jako New Square a tohle a jako, jak ti to dá ti to radost? Ja som z toho nadšená, pretože to je presne to, čo nám vlastne chýba, lebo mne to príde, že ako spoločnosť sme absolútne posadnutí, alebo skôr, že pohltení, že my si to ani neuvedomujeme, že sme tak pohltení technológiou, ktorá ovplyvňuje každé naše rozhodnutie počas celého dňa a že vlastne odlepiť sa od tej obrazovky je, že výkon. Pre mňa ten Polaroid bol vždy ako keby nejakým únikom aj od technológie, aj od takéhoto, že proste nemôžeš sa ako keby na 100% sústrediť iba na ten obraz. Ty keď sa pozeráš do fotoaparátu a vlastne niekto ťa fotí, ty si nikdy v živote nepamätáš ten moment, ako si vlastne strnulý pozeral do tej čočky, do objektívu, vlastne ako si sa extrémne sústredil, že musí mať otvorené oči, úsmev. Fotografia je super nástroj, ktorý ti pomôže vlastne pretransformovať myšlienky z reálneho sveta cez tvoje videnie na nejaký papier alebo... Já vás vítám u 9. dílu tohohle labového podcastu. Dneska tady mám speciálního hosta. Je to slovenská fotografka a vizuální umělkyně Emma Lančaričová. Moc tě tady vítám. Ja ďakujem za pozvanie a som veľmi rada, že tu s tebou dnes môžem byť. Já jsem velice rád, že jsi tady s náma. Ještě něco o Emě. Emma vlastně dlouhodobě se zabývá otázkou, co je fotografie, co vlastně znamená v dnešní době. Ve své tvorbě pracuje především s Polaroidem a dalšími analogovými procesy. A ty jsi vlastně dokončila doktorát na Vysoké škole výtvarných umění v Bratislavě, kde také vyučuješ. K tomu se dostaneme ještě pak později. A tvoje práce vlastně byly vystaveny v řadě evropských galerií, včetně Salzburgu, Vídně, Lublaně, Prahy nebo Bratislavy. Tak. To je velice jako zajímavá cesta. Já bych se chtěl nejdřív zeptat k tomu vlastně k té tvý jako fotografii, než se dostaneme jako k Polaroidu a takhle, tak vlastně jak ty ses dostala celkově, jako jestli si pamatuješ ty první začátky té cesty vlastně k té fotografii jako takový. Áno, je to veľmi jednoduché. Nemám žiadny taký príbeh, že detko mi dal fotoaparát alebo niečo. Ja som proste tak nejak vždy v sebe vedela, že budem robiť umenie. Že proste to umenie je to, čo raz odovzdám svetu a čo to po mne zostane. A že je to vlastne tá moja cesta. Že to bolo vo mne absolútne vyriešené okamžite ešte na strednej škole, keď som sa rozhodovala, že kam teda pôjdem na vysokú a bolo to jasné, že proste chcem ísť na umeleckú. Keďže sme boli z veľmi slabých pomerov, tak nemala som žiadny tréning, nič, čo by som mohla využiť na prípravu, na skúšky talentové. No a vtedy som začala rozmýšľať, že čo je vlastne tá cesta, ako sa tam dostať. A uvedomila som si, že proste maľba, to proste musíš vedieť, musíš vidieť veľmi veľa akože perspektívy, ovládať ruku, konkrétne vybrané médiá, ktoré si vyberieš a ja som si povedala, že vlastne fotografia je super nástroj, ktorý ti pomôže vlastne pretransformovať myšlienky z reálneho sveta cez tvoje videnie na nejaký papier alebo proste do počítača, to je jedno. No, takže som si uvedomila, že fotografia je tá moja možnosť, jediná, ktorú mám. Brigadovala som v McDonalde a za výplatu som si kúpila fotoaparát a potom som vlastne začala fotiť a snažiť sa
pretransformovať nielen myšlienky, ale aj pocity do fotiek, ktoré som vytvárala, čo je v podstate základ každého začínajúceho umelca alebo človeka, ktorého baví kreativita a fotografia, že sa snaží tam tie nejaké pocity dostať. Lenže potom prichádza ten moment, kedy si uvedomíš, že ty tam tie pocity vidíš, ale ostatní ich nemusia vedieť prečítať. A že to je to, čo sa potrebuješ naučiť. Jakože naučit přesně, jak to jako reprodukovat právě, aby to pochopilo jako víc lidí? Áno. Myslíš, že to je vlastně jako důležitá věc? Áno. Jo? A vlastne potom som sa posunula aj k tomu, že tá fotografia nie je len o pocitoch. Že to je ako keby to možno to prvé nadšenie. Tak keď som sa hlásila na prijímacie pohovory, tak vtedy som si už kúpila aj malý analogový foťák, ktorý som absolútne nevedela ovládať a prijímačky vlastne boli aj z toho, že sme museli vedieť vyvolávať v tmavej komore. To som tiež absolútne nevedela. Takže na prvýkrát ma nezobrali, ale vieš, to presvedčenie, že tam patríš, ma donútilo k tomu, že doučila som sa tie technické základy proste za ten rok a prihlásila som sa znovu, lebo som proste vedela, že ja tam naozaj patrím. Tak já se chci tady ještě na to zeptat, protože my jsme to řešili v minulém podcastu s Jakubem, že přesně on mi říkal tu věc, že jako jsme se shodli na tom, že ty, když něco jako cítíš, že vlastně budeš jako dělat, tak to byla přesně jako ta tvoje vize, že vlastně ty tam patříš a vlastně nevzali tě na poprvý, vezmou mě na podruhý nebo na potřetí. A myslím si, že tohle je přesně ta jako důležitá věc, co by měli mít ty lidi. A jedno, jestli jsou tak jako mladí lidi nebo starší, ale vlastně když cítíš, že chceš něco jako dělat, tak se jako zatím jít a prostě hlava na hlava. No to je presne to, že ty potrebuješ vedieť, že to naozaj chceš. Pretože teraz máme rôznych študentov, ktorí sú tam z rôznych dôvodov a to potom naozaj vidieš, že pre nich to nie je ako keby to hlavné v živote, čo naozaj chcú robiť, alebo že sa v tom chcú zlepšovať, alebo sa posúvať. Proste to... Takže už to vidíš. To odhodlanie tam musí byť, to je základ. A je to vlastně ještě, já jsem se k tomu chtěl, k těm studentům dostat vlastně až později, ale myslíš si, že ty jako lektor, který teda teď učí na té škole v Bratislavě, tak vlastně to, co říkáš, tak vlastně ty vnímáš, jo, jak ti studenti k tomu jako přistupují a je to něco, co se pak vlastně odráží i třeba na nějakým jako když se pak hodnotí nějaký práce, nebo to jsou jenom třeba věci, které ty jako vnímáš, že tak jako někteří studenti mají větší zájem, někteří mají míň a jsou tam právě skrz... Je tam jako nějaká taková jako pak odraz v tom, jestli budou jako pokračovat dál, nebo nebudou, nebo u klauzur a takhle. Určite áno. Základ, väčšina študentov je citlivých a možno, že aj to citlivé nastavenie vnímania sveta je potrebné. Takže to známkovanie je potom tiež veľmi ťažká otázka. To možno nemusíme rozoberať. Ale vidno to potom vlastne, jak ja som už strašne dlho na tej škole ako študent a teraz ako pedagóg, tak vidím presne, ktorí reálne budú s tým pokračovať a ktorí s tým naozaj aj pokračujú. Mně hrozně ještě přijde jedna zajímavá věc, že teď jsme to řešili, že vlastně na těch školách je hrozně skvělý, když je tam někdo, kdo je fakt jako šikovnej, kdo už má něco za sebou a vlastně, že ty jako student můžeš, nebo jako já třeba, kdyby byl student na té vaší škole, tak vlastně můžeš zlížet někomu, jako seš ty. Že vlastně to je takový jako skvělý úplně benefit, když si tam vlastně najdeš, že mně přijde, že na některých školách se vlastně ne tak často omlazuje ten učící jako kolektiv, ten učící sbor, nebo jak se tomu říká, a vlastně, že jsou tam pořád ti staří učitelé, kteří jdou to svoje a je to vlastně taková jako nuda, ale vlastně je skvělý, když mladí lidi, jako třeba ty, se dostanou pak na tu pozici toho pedagoga, že to je vlastně mega dobrý i pro tu školu, protože vlastně si dostává do nějaký jako prestižní pozice díky tomu těm lektorům, který tam jako mají. Hej, ja som tiež veľmi rada, že tam vlastne môžem pokračovať alebo v budúcnosti budem pokračovať na iných školách. Tak je to super v tom, že
ja mám ešte v pamäti to, aké to bolo byť študentom. Takže veľa vecí chápem možno inak, ako sú pedagógovia, ktorí sú tam už, dajme tomu, tých 20 rokov a túto fázu študentského nastavenia už nevnímajú až tak. Plus, keby som bola ja študentom znovu, tak práve využijem to, že sú tam títo mladší kolegovia, alebo teda pedagógovia. A pokúsim sa nasať čo najviac vedomostí, lebo vždy pri tých starších pedagógoch už nastáva proste taká bariéra. Pri niektorých áno, pri niektorých nie, zase nechcem to generalizovať, ale je to také, že vlastne vždy tí študenti sa snažia byť z časti kamaráti s tým pedagógom. Je to ťažké si nastavovať tie vlastné hranice. Áno. Ale to je tiež otázka na to. Ne, to je zajímavý, to je fakt jako, mě to řekla právě jedna kamarádka, která je na FAMu a říkala, hele, máme tady jednoho právě učitele, který dělal takový a takový kampaně a tohle a vlastně vzlíží k němu jako někdo, kdo vlastně reálně dělal ty reální věci, že hodně těch profesorů se tam dostane skrz nějaký věci, ale vlastně reálně jako nepracovali moc jako... Hej, že ono sú to ako keby rôzne svety, že máš proste pedagógov, ktorí sú len čisto umelci a venujú sa len tej umeleckej tvorbe a popri tom sa venujú teda pedagogickej činnosti. Otázka je, koľko percent tomu dávajú. A potom máš pedagógov, možno ako som aj ja, že vlastne okrem umeleckej činnosti, teda vytváraniu nejakých výstav a podobne, tak vlastne ja mám zameranie ešte na teóriu fotografie a vlastne mám strašne veľa načítaného, stále sa snažím načítavať ďalej, lebo ten progres proste nikdy nekončí. Musíš sa vzdelávať, aby si stále vedel, čo sa deje a vedel to vlastne využiť aj pre seba a do tých prác. Ale potom mám ešte tú tretiu časť a to je, že reálne sa tiež venujem produktovým foteniam, odkiaľ vlastne tie peniaze hlavne pre fotografov idú. A tak toto funguje, že vlastne ty potrebuješ mať reálnu prácu na to, aby si mohol sponzorovať svoje umelecké aktivity, lebo teda momentálne na Slovensku je taká situácia, že z Fondu na podporu umenia, ktorý by mal byť vlastne ten kanál, ktorý podporuje takéto projekty, tak je nereálne ho získať. Takže vlastne si na to sám. A tu veľakrát prichádza tá otázka, či to naozaj má zmysel, koľko som ochotný investovať do umenia, alebo vlastne spraviť akože fakt kvalitnú výstavu nie je len tak. V zahraničí samozrejme galérie podporujú umelcov, dostávaš normálne honoráre, dostávaš peniaze na produkciu. Na Slovensku si musíš doniesť vlastné kladivo a klince, všetko zariadiť. Takže... Ještě k těm galeriím se chci zeptat vlastně, jak to funguje, když ty přesně vystavuješ v zahraničí a třeba v tom Rakousku, a ty jako umělec, ty se vždycky musíš jakoby přihlásit do nějakého jako open callu, kde je na nějaký téma, nebo jak to funguje tady tyhle ty věci? Sú rôzne spôsoby, tiež to stále odhalujem, ako sa vlastne čo najlepšie presadiť. Ale zatiaľ, čo vychádza, sú aj open cally, že proste vieš, že tá téma ti sedí, je to naozaj pre teba, má zmysel investovať do vypisovania toho open callu čas. A môžeš ich poslať, ja neviem, 60 a vyjdú ti 2-3. Ale potom je druhá vec, ktorá stále funguje vo svete a to je, že ťa napriamo oslovia kurátori, ktorí si rešeršujú umelcov a tak to bolo napríklad v tom fotohove v Salzburgu, čo je vlastne jedna z dvoch najväčších... Tady nám spadla tvoje knížka skoro. Tak. Páde. Dobre.
A tak to bolo vlastne vo Fotohofe, ktorá je jedna z dvoch najlepších galérií zameriavajúcich sa na fotografiu v Rakúsku, kedy ma priamo oslovil kurátor, že pracuje na takejto výstave, budú tam viacerí slovenskí fotografi a vlastne s ním sme prechádzali od výberu fotiek, výberu papiera, ako to bude vytlačené. Oni zabezpečili vlastne celú tlač, aj rámovanie, inštaláciu a čo je vlastne môj najkrajší zážitok je, že keď som tam prišla, tak vlastne oni sa mi poďakovali za to, že robím umenie a že vlastne aj vďaka mne majú čo zaujímavé ukázať svetu. Tak to bolo naozaj neuvěřitelné. To je pěkný. Že to někdy takto může fungovat. A to je pak hodně vlastně na základě toho tvýho jako velkého portfolia, který já už jsem se koukal, že na těch webovkách třeba máš fakt jako hezky rozepsaný. A tam nie je všetko. Že těch výstav fakt jako bylo hodně, tak si myslím, že i tady ti přesně jako huntři, těch jako talentů, tak oni si čeho prochází všechny tady tyhle ty publikace a co si udělala, kde si vstavovala. To má asi taky velký vliv, že málo kdy se stane, že vezmou prostě random člověka a ještě se chci zeptat tady k tomu, dívej, ty třeba jako jak se vlastně prezentuješ, tak ta tvoje linka vlastně té práce je velice jakoby hodně stejná a hodně se drží té jedné, jako moc neodbočuješ vlastně v tom, co prezentuješ venku a myslíš si, že přesně to je taky ta cesta k tomu úspěchu, vlastně opakovat neustále tu nějakou tu vizuální linku, kterou jako aplikuješ ty jako umělec, fotograf? Áno, povedala by som, že je to jednoliatá práca, ale vlastne na základe toho si vieš povedať, že to je tvorba Emy Lančaričovej. Že to je vlastne to jej typické, alebo čím ju vieš odprezentovať, čím ju vieš nájsť. Pri týchto všetkých fotofestivaloch a výstavách určite platí to, že na tie fotofestivaly sa chodia pozerať kurátori z iných krajín a tiež sa pýtajú domácich kurátorov, ako sa pracovalo s tým človekom, koho nám odporúčiš. No a ešte keď sa vrátim k sebe, tak ja verím tomu, že práve ten Polaroid a instantná fotografia môže byť ten reprezentant vo svete, lebo nepoznám veľa fotografov, ktorí by až tak do hĺbky pracovali, alebo také, že kontinuálne pracovali, lebo je to, že poznám fotografov, ktorí proste si vybrali Polaroid na taký projekt, ale nikdy to nie je ako keby také presne to kontinuálne. Takže vlastně to je vlastně pravda, že jako já podle mě neznám nikoho jiného, kdo by tak konzistentně vlastně jako dělal s tím Polaroidem jakoby tak v takové jako míře. Přesně ty jste jakoby na tom, my jsme se tady bavili před podcastem, že já si občas vezmu ten Polaroid na nějaký focení, tohle, ale ty přesně mluvíš o tom jako druhém elementu, to, že vlastně ten celý projekt třeba nafotíš na to a vznikne z toho série a pak, to je zajímavý, to je hezký. A vlastne ešte sa snažím aj skúmať tie hranice a limity toho Polaroidu, že čo je ešte možné. Ja. Tiež aj to, že vlastne som používala v projektoch ten Polaroid 20x24 inčov, čo je vlastne ten najväčší Polaroid na svete, ktorý existuje a ktorý donedávna bol ohlasovaný ako, že už skončí a majú posledné kusy. A bolo to, že šialene drahé. Ale vlastne teraz... Není to ten, jak teď Polaroid udělal tu kampaň novou? Áno. To bylo tady na ty velký, že jo? Áno, majú vlastne... Vyzerá to už trošku inak, ten formát, ale je to vlastne to isté, len vo veľkom. Že vlastne sa... Jak to vnímáš ty jako umělec, který se převážně právě zaměřuje na tu Polaroidovou fotografii, to, že si vlastně i samotné jako Polaroid jako firma a celkově ta společnost i v době té umělé inteligence, která se jako nějak rozšiřuje, tak vlastně se k tomu ty firmy Vis Polaroid postavuje jako takhle jako pozitivně a že obrovská reklama na jako New Square a tohle a jako, jak ti to dá ti to radost? Ja som z toho nadšená, pretože
to je presne to, čo nám vlastne chýba, lebo mne to príde, že ako spoločnosť sme absolútne posadnutí, alebo skôr, že pohltení, že my si to ani neuvedomujeme, že sme tak pohltení technológiou, ktorá ovplyvňuje každé naše rozhodnutie počas celého dňa a že vlastne odlepiť sa od tej obrazovky je, že výkon. Pre mňa ten Polaroid bol vždy ako keby nejakým únikom aj od technológie, aj od takéhoto, že proste nemôžeš sa ako keby na 100% sústrediť iba na ten obraz. Že akože z toho myšlienkového pochodu, lebo ja to poviem takto, akože ja tú techniku všetko ovládam, ja to vnímam, že toto je super vedieť, keď robíš tie produktové fotenia, proste fakt musíš dobre vedieť svietiť, všetko nastaviť, inak takže toto je ten jeden balík, ktorý je proste, že práca a ten druhý balík je ten Polaroid, kedy si hovorím, že vlastne ja nechcem rozmýšľať nad žiadnym nastavením, ja proste chcem vidieť a to je to, že ja chcem vidieť a byť prítomná a vnímať to a prežiť ten moment celý, že nie len si pamätať cez tú fotku niečo spätne, ako keby spomienku, ale že ja vlastne chcem si pamätať to, že si sa pozerám cez ten fotoaparát, hľadám ten pohľad a vlastne potom už nemusím nič, že ja len stlačím a môj myšlienkový pochod takého toho absolútneho prítomného bytia môže pokračovať ďalej, že nie je to prerušované. A to je to, čo nám chýba, byť totálne prítomný a nejak sa vlastne vedieť zjednotiť znovu sami so sebou, ale potom aj so svetom. Baví tě u té analogové nebo u tady té polaroidové fotografie i to, že vlastně to nemusíš jako nějak jako upravovat pak? Už s tím pak pracuješ jako jenom s tím médiem jako dál, pak skrz publikace a třeba tady, jak si přinesla knížku, tak ty vlastně máš limitku 100 kusů, vidím, a každý ten má vlastní, to je skvělý. Hej. A baví tě to vlastně, že s tím vlastně nemusíš pak sedět přesně ty hodiny u toho počítače, což asi sedíš třeba u těch produktů, ale vlastně, že tady to je úplně to, že si jako i odpočinuješ. Je tam ta satisfakce z toho jako vyfocení a vlastně je tam i to uklidnění, že vlastně to nemusíš. No takto. Tiež mám na to že to mám nejak uložené v hlave, že takto to vnímam a to je to, že vlastne Polaroid má ako keby vlastný filter. Že vlastne tam už netreba pridávať žiadne farebné korekcie alebo niečo navyše. Áno, vždycky si to skenujem, aby som to mala zdigitalizované a uchované, lebo oni vlastne blednú a proste majú nejakú svoju trvácnosť. Ne? Nechávam ich tak, ako sú a keď vlastne ľudia si odo mňa kúpia Polaroid alebo dostanú túto knižku, tak je na nich, či ju nechajú proste na tom svetle a stotožnia sa s tým, že ten Polaroid bude sa meniť, lebo podľa mňa je to, že súčasť toho, alebo je to druhá možnosť, že si to dajú zaramovať pod to UV sklo, ktoré to neprepúšťa, vlastne to UV svetlo a tým sa ochránia na nejakú dlhšiu dobu, ale nie sú ochránené navždy. Takže tá nejaká konečnosť v tej polaroidovej fotografii je so mnou úplne spriaznená. A ešte k tým hodinám pri počítači, tak analogové fotky z filmu, jasné, že upravujem, proste to treba. A ono to možno ani nie je o tom, že si chcem uľahčiť prácu, ale to, že Polaroid má vlastný filter, mi uľahčí prácu v tom, že ja mám teraz vlastne možnosť rozmýšľať nad tou teoretickou časťou toho projektu. Jo. To je nádherný. Tady tu knihu, kdyby si pak chtěl někdo zakoupit, tak je možná ještě si koupit třeba přes webovky u tebe, nebo áno, máš ještě ešte pár za pár kusů? kusov mám. Hej. Moc hezká kniha. No, tak to je zajímavý. A v tej knihe sú vlastne aj moje texty, kde sa teoreticky, filozoficky zamýšľam na to fotografiou, takže je to ako keby dva v jednom. Aj obraz, aj myšlienky. A to je to ako keby fotografické videnie a fotografické vnímanie. Tak.
alebo rozmýšľanie. No, tady o tom já dneska, to je poprvé snad, co já vůbec nedržím strukturu otázek. A mně přijde, že si vykládáme tak vlastně přirozeně. To mi řekni vlastně o tom, jo? Že vlastně ty jsi řekla o tom jako vnímání a o tom jako psaní těch textů a takhle. Myslíš si, že vlastně to, já třeba osobně mám rád, když prostě jsem někde a nemám třeba mobil s sebou nebo takhle, tak si skicovat nějaké svoje jako věci, co vidím, psát si přesně jako nějaký ty jako myšlenky a takhle. Myslíš si, že vlastně to psaní těch jako myšlenek a nějakých jako svých pocitů v průběhu toho života a pak to přesně, mě totiž to jako baví hrozně, když to pak někdo takhle dá do těch publikací, že vlastně ty jako nasaješ toho člověka a vlastně nasaješ i vlastně jak jako přemýšlí. Já bych to přirovnal k tomu, že když jsou takový ty třeba výstavy, kde máš umění a posloucháš třeba muziku toho, což je taky zajímavý element, protože najednou se jdeš třeba projít, máš u sebe třeba ten telefon nebo si pustíš MP3, teď hodně lidí se vrací k těm médiím a vlastně jenom posloucháš muziku a přitom se ti vytváří nějaký vizuál. Jak ty to máš takhle při té tvorbě nebo při tom psaní nebo při tom přemýšlení vlastně? A druhá věc, ještě trávíš hodně času jako v přírodě, nebo co je nějaký to tvoje místo, kde se cítíš vlastně jako nejvíc klidná a kde máš ten prostor na to, uvolnit tu hlavu na to kreativní myšlení? No, viacero otázok. Kľud. Pre mňa maximálna sloboda je beh, kde môžem že úplne vypnúť a potom môžem vlastne zresetovať to myslenie. Druhá vec je, že veľa čerpám z iných kníh, takže istým spôsobom je to inšpiratívne načerpávanie vlastne nejakého kontextu, ktorý sa ti vytvára v hlave. No a v prírode moc času netrávim, aj keď by som chcela viac tráviť, ale asi som až príliš mestský človek. Yep. A tieto zápisky vnímam ako nejaký archív, ktorý tu vlastne po mne zostáva. Čiže je to niečo, čo odovzdávam ľuďom ako keby celý balík, že toto je vlastne, toto som ja a dávam to ďalej. Tak. To je hezký. Takže spíš prostě městský život, běh, tohle. Len ono sa to ani nedá, že vieš, že si spraviť, že a teraz idem, že mať kreatívnu chvíľku. To prostě neexistuje. Mně přijde, že ten Eric Rubin o tom napsal takovou zajímavou knihu, že vlastně ten kreativní akt toho myšlení je, to může být přesně v tom tvém měřítku, že chodíš běhat, že vlastně najednou běháš pořád tu stejnou trasu a on to tam vysvětluje, že třeba jeden ten den si rozmyslíš, že poběžíš jinou ulicí, tu stejnou trasu, ale změníš jenom tu ulici a už to tam vlastně popisoval, že tenhle ten akt, tady ta změna té ulice je vlastně kreativní myšlení. Áno, áno. Mne práve, že funguje tá repetícia, že proste ja som fakt rada, keď si môžem ísť odbehnúť tú istú trasu, Okay. Ale čo je podľa mňa veľmi dôležité, je mať to inšpiratívne prostredie stále pri sebe a aby ťa niekto challengeoval. Proste, že napríklad tá pôda vysokej školy výtvarných umení alebo hociakej inej akadémie, tak by mala byť proste niečím vyzývajúca, že proste vieš, že chceš viac, že proste ideš na nejakú, vieš, že aj my pedagógovia chodíme na konferencie, rôzne super prednášky a tak, ale väčšinou pri tých prednáškach možno mne to tak nejak klikne, že áno, toto je inšpiratívne a toto vlastne chcem zapojiť do toho môjho nejakého umeleckého výskumu a ťa to tak nakopne, že skôr sú to také jak záblesky od iných ľudí, možno. A když tohle říkáš, tak mě napadá, chodíš jako hodně do galerií, jako když třeba jste někde na výletě v jiném městě nebo tak? Chodím veľa do galerií, ale hlavne v zahraničí. Väčšinou, keď idem ráno na vlak do práce a vlastne z práce ja proste nemám energiu ísť na žiadnu vernisáž a vôbec ešte riešiť nejaký takýto akože kultúrny, sociálny život. To je
Prostě když tam je běh, tak to je highlight. Ten tak. pandant, ktorý ti to vybalancuje, lebo ja sa snažím tým študentom odovzdávať, že maximum. Jo. Tak. Takže když jedete prostě s manželem takhle přesně, jak jste teď v Praze, tak nebo do Vídně, nebo do Paříže, tak prostě si tam takhle procházíte galerie. Ano. Jo. Hezky. Tak já se teď zeptám už na nějakou svoji první otázku, si mám napsanou. A myslíš si, že v dnešní době ta fotografie vlastně ještě zachycuje tu realitu? Ja si myslím, že tá realita je len jeden z pojmov, ktorý fotografiu tvorí. Môže a nemusí. My stále máme to nastavenie, že z reality vychádza. Ale to ma na tom práve baví, že vlastne ty môžeš urobiť že čokoľvek s fotografiou, že vlastne nemusíš byť závislý na ničom, lebo máš vlastne toľko možností, technológie, vieš si pozrieť toľko návodov na YouTube a urobíš že čokoľvek. Len proste to je to, že nemôžeš byť že pohltený tým, že si neviem vybrať. Práve u mňa to tak funguje, že mám konkrétny projekt, kde viem, čo chcem sprostredkovať a na to si hľadám konkrétne médium. Napríklad, keď som robila s tým Horizon foťákom, ktorý je vlastne, jak sa to povie, je širokouhlý. Jako žilenský? Tých 180 stupňov alebo 180 stupňov, takže je to vlastne také wide. Prostě děláš nějaký jako landscape, prostě ten. Hej, alebo vlastne keď som robila s Nimslo 3D foťákom, ktorý vlastne ti na jedno stlačenie odfotí 4 políčka a vlastne to je na tom super tá myšlienka, že na jedno stlačenie máš tú istú realitu odfotenú tak isto, ale nie je to isté, lebo vlastne tam tá paralaxa, čo vlastne ti posúva tie políčka v podstate, čo potom naskenuješ, tak tá minimálna vzdialenosť ti urobí strašne veľa na tom obraze. Takže je to ten istý moment, nie je to ten istý moment a je to nejaká kompresia viditeľného obrazu, ktorý mohol byť zachytený. Hezky. Takže vždy snažím sa hľadať aj takéto nejaké špeciality v histórii fotografie. Napríklad tiež pri jednom projekte som používala ten Kodak Aerochrom infrared film, ktorý vlastne bol tiež už akože nevyrábal sa, bol extrémne expirovaný a vlastne on ti všetko zelené, alebo tam, kde prebieha fotosyntéza, tak ti to odfotí vlastne na rúžovo. Tak tiež som to využila ako keby tú jeho podstatu. Takže vlastne každý film, alebo typ filmu, každý fotoaparát, či už je cameraless, alebo klasický, tak každý ten prístroj, alebo nástroj každý ten prístroj je nástroj, ktorý môžeš použiť, len treba vedieť, ako ho používať. A že to prostě sadne s tou myšlienkou. Tak k tomu se chci vlastně zeptat, jako jak moc právě ty necháváš ten jako materiál rozhodovat za sebe. Jo, že vlastně teď jsi řekla, že pracuješ, že ty už máš velké jako, podle mě máš research v tom, co dělá jaký film, co dělá jaká kamera a vlastně jak to takhle jako pociťuješ s tím. No, super je na tom, že to je nekonečné a vždy nájdeme ešte niečo nové. Jo, že to vlastne vždycky unikátne. Áno, ale dal si dobrú otázku, že akú to má váhu, alebo že či tým nie som moc ovplyvnená. Ja to beriem ako spoluprácu. To je hezký. Že to je vlastne moja spolupráca s tým fotoaparátom alebo s tým konkrétnym filmom. A tomu se vlastně můžu zeptat na další, jestli máš jako ten pocit, že ten Polaroid je vlastně někdy takový jako tvůj spoluautor těch prací, nebo to vlastně bereš jenom jako ten nástroj? Je to spoluautor jednoznačne, pretože pri Polaroide nemáš šancu mať pod kontrolou celý proces, čo sa deje. Či vlastne
tá fotografia vyjde alebo nevyjde. Od momentu stlačenia spúšte tam prebieha nejaký istý typ excitement, nadšenia, že proste si v tých 10 minútach, kedy je možné aj nemožné všetko. Vždy ma prekvapí, že som si to úplne inak predstavovala, alebo teda som sa to pokúšala odhadnúť, že ako by to mohlo byť. Jo. A že vlastne ten Polaroid ti tak či tak ponúkne úplne iný obraz, alebo úplne iný filter, alebo tú farebnosť, alebo nejakú chybu, ktorá nastane. Takže ty síce môžeš byť pripravený, môžeš rátať s nejakými týmito špecifikami filmu, materiálu, ale nikdy to nemáš pod kontrolou. A práve preto je to ten spoluautor. Jo. V tomto prípade určitě. A myslíš si, že měla jsi někdy jako třeba projekt, který si fakt jako měla v hlavě vymyšlený, že bude vypadat takhle, právě skrz to, že si věděla, že ten film bude třeba takovej, a byla jsi někdy jako třeba hodně zklamaná, že si, nebo asi vždycky máš třeba víc filmů než tohle na ten projekt, ale byla jsi někdy fakt jako zklamaná, že třeba, hele, teď mi to dneska nevyšlo prostě a připravovala ses na ten projekt třeba nějak delší dobu a ne? Zklamaná jsem nikdy nebyla. Není to, prostě nebereš to tak, že i když je to vlastně jako přesně nedokonalost, jako že ti to fakt třeba půlka filmu prostě nevíde, tak je to vždycky ta krása toho, že to vlastně k tomu patří. Áno, že to tak má byť, že to len treba prijať, ale väčšinou sa mi stalo, že som bola práve že skôr nadšená, že takto je to vlastne ešte lepšie. Jo. Ale to musíš byť otvorený. A myslíš si, že tady to, přesně jak jsme se ještě zmínili, ten Polaroid, tak teď třeba dělají tu velkou kampaň proti té umělé inteligenci. Myslíš, že tady přesně tady ty kroky, jako firmy, která je tady tak strašně dlouho na tom trhu, že to vlastně pomůže i v nějakém tom jako uvažování, jak jsme se tady bavili třeba, že klienti budou chtít víc třeba fotit kampaně jako na Polaroid a takhle. Víš, Verím, že áno. Verím, že áno, lebo už celkovo, keď si pozrieš nejaké obrovské značky svetové, tak väčšina sa už prikláňa vlastne k tomu nejakému rozbitému obrazu. Že proste už je to nedokonalé, že proste už nikto nechce totálne vycmulanú fotku. Že práve tie chyby alebo nedokonalosť sa stávajú vlastne ako keby nejakým autentickým prežívaním, že je to viac real. Otázka je, či je to real. Ale áno, určite to k tomu bude smerovať a dúfam, že to tak naozaj bude, že vlastne obidvaja sa budeme môcť viac realizovať s týmito médiami, lebo úprimne pred 5 rokmi, keď som niekomu rozprávala, že ich nafotím iba čisto na Polaroid alebo niečo, tak proste tak na tebe koukali. A prečo to toľko stojí? Vieš, že jo. To... Hele, mně se teď jako řeknu dvě věci. Jedna věc je o... jak jsem žil v Austrálii, tak tam jsem viděl, že je mnohem větší přesah, že ty firmy chtějí fotit na film třeba, jako takovej. A nebudu zmiňovat ten dům jako módník, o kterém to, ale ti třeba vím, že fotí 80% věcí na film. A to je prostě jako skvělý, že fakt jako to chtějí fotit na ten film a pak se třeba vždycky jako to dubluje nějak, aby to tam jako bylo, když by to nám nevyšlo. A druhá věc je ta, že teď jsem přesně viděl, jak jsi to říkala tady k té storce 5 let zpátky, že jsem viděl člověka, který přesně v Americe fotografuje přesně tady na ty SP stovky jsou to ty staré filmy? SP 100, a vyloženě jako skupovává ty a má svoje studio, někde, já nevím, jestli v Brooklynu to bylo, a lidi za ním chodí prostě pro portrétní jako balíček fotografování jenom na tady ten typ toho filmu. A mně to přijde jako hrozně skvělá jako nišová věc. A jo, že přesně se to nahrává tady těm jako to. Áno, ale ono je to tak, lebo ľudia už proste... Sú prehlcení, presne tak. Ale oni vlastne túžia po nejakom vzťahu s fotografiou. A ten vzťah si vlastne vytváraš tak, že buď venuješ tej fotografii svoj čas
a práve to napätie, že možno to nevyjde, možno že hej. Alebo začneš vlastne rozmýšľať nad tou hodnotou tých niekoľko tisíc snímkov, ktoré máš v telefóne, že vlastne to nič neznamená. A preto vlastne hľadajú tie alternatívy, ktoré sú tým východiskom, ako mať niečo hodnotné. Takže... Tam je to přesně ta filozofická vlastně otázka, že se pak můžeme bavit o tom, jakoby, že pro každého toho člověka je ta hodnota vlastně úplně někde jinde a podle mě k tomu musíš mít taky pak nějakou jako zkušenost životní, abys takový nějaký třeba produkt jako vyhledávala, že hodně lidí to prostě nebude vnímat, že to je jako něco mimořádného nebo něco vlastně jako... Áno, ale tiež sa z toho môže stať trend. Takže vieš, že uvidíš niekoho na Instagrame, ako sa fotí niekde v Brooklyne na super zaujímavý materiál. Áno, idem tam, vyzerá to super na Instagrame, ale možno trošku klikne, že áno, má to nejakú hodnotu. No a to k tomu před jakoby hodně to ty řešíš vlastně v těch svých jako pracích přítomnost a mizení, což je na to docela jakoby hodně jako i hodne náročné na diváka, áno. Viem, že vlastne očakávam od diváka, ktorý príde na výstavu, veľa, ale vždy sa snažím vlastne čo najviac vlastne ponúknuť to vysvetlenie divákovi. Buď či už cez nejaké komentované prehliadky, alebo cez vlastne tie texty, alebo knihu, aby sa naozaj do toho mohol ponoriť a mohol uvidieť to moje videnie. Ale je to náročné a ten divák vlastne musí byť ochotný do toho investovať svoj čas. Ale verím, že tú protiváhu, ktorú za to dostane, to stojí za to. Já mám hrozně rád jako komentovaný prohlídky, protože přesně to je to, že ty dostaneš takovou jako live session s někým, koho třeba jako máš jako ráda v tomto případě a vlastně je to někdo, s kým se můžeš takhle jako potkat fakt a nacítit toho člověka vlastně takhle jako 1 versus 1, nebo když to je jako větší skupina, to přijde jako skvělý, no. A v tomto sú super aj workshopy, ktoré sa dajú robiť vlastne s tým materiálom, na ktorých vieš, že hneď pochopíš, že čo sú tie výhody, špecifika. Vlastne to, že prídeš na workshop, si tam tú hodinu, 2, tak vlastne ty už si ten vzťah vytváraš bez toho, aby si o tom vedel. A potom si povieš, že aha, tak na toto by som sa chcel odfotiť. Mně přijde, že workshopy jsou jako nejlíp jako utracený peníze, že to jsou vlastně jako vlastně se učíš něco nového a když přesně si zaplatíš že těch workshopů jako na strašně moc, ale přesně pokud ty lidi vlastně vzlíží někomu a teď ty nahodíš ten třeba workshop 1 za rok, tak je to vlastně skvělá možnost se vzdělávat a vlastně vzdělávat tom, co třeba tebe by jako bavilo jako toho člověka, jako toho posluchače. No. To je hezký. Hej, a je to vzdelávanie nielen manuálne, ale aj mentálne, no. Aj vizuálne. A já vždycky říkám i lidem třeba, se tady hodně bavím o tom jako asistování, že vždycky lidem říkám, hele, pokud fakt jakoby máte někoho, kdo vás inspiruje, tak klidně a máte jako tu možnost jako jet třeba na stáž někam na měsíc nebo tak klidně obepisovat tady lidi po Evropě a jezdit na neplacený stáže, protože to jsou nejlepší. Jako to je workshop zadarmo, že vlastně někdo někomu asistuje a kouká mu přes ruce a vlastně takhle se nejvíc jako učí. Takže vlastně kdo má tu možnost, tak určitě doporučuji někam takhle oslovit jako nějaký umělce, fotografa a zkusit být jakoby na blízku, no. Řekni mi, proč nás tolik vlastně přitahují ty věci, které nejsou jako úplně vidět? Prečo nás priťahujú? Pretože sme videli už príliš veľa. Pretože sme videli už príliš veľa
väčšina z nás nie je nejak nábožensky založená, tak proste hľadáš niečo iné. Jo. Že vždy hľadáš, že tam je niečo viac na svete, v realite, za realitou. Až dokým nesklzneš k viere, že vlastne žijeme v simulácii. Ale to je tiež super. To teď někdo říkal, že se nedávno koukal na to, vlastně, že teď se lidi vrací třeba k Matrixu, k filmu. To je můj nejobľúbenejší film. Jo? Že vlastně tam jako kort teď, v této době, co teď žijeme, v roce 2026, tak vlastně že tomu dává úplně jako jiný rozměr ten film, než to vlastně dávalo kolik, 20 let zpátky, nebo když se to točilo. Že to je to super. A ďalší, čo odporúčam, sa volá Memento. A vlastne ten film začína tým, že tam máš na obrazovke Polaroid, ktorý sa ale že nevyvoláva, ale naopak vidíš ten obraz ako bledne. Wow. Memento, jo? Takže tam je to je dokonalý film pre ľudí, čo majú radi aj Polaroid a analóg. Skrz rozmýšľanie. Jo. A je podle tebe ta fotografie jako nějaká spíš stopa té minulosti, nebo je to vlastně něco, co prožíváme jako právě, jako teď? Což je u tebe, podle mě je to takový jako mix, to na mě působí. Áno, je to niečo, čo je z môjho pohľadu vnímania nepomenovateľné, pretože nie je to ani minulosť, ani prítomnosť, ani budúcnosť. Je to niečo, čo je ako keby vyňaté, zaseknuté, ale vlastne nemá to možnosť pokračovať tak, ako vlastne pokračujeme my. Ako keby si predstavíme tú linku, minulosť, prítomnosť, budúcnosť, tak vlastne to nepokračuje vlastne naživo, takže je to nejaký ako keby relikt, ktorý je ale smrteľný skrz to, že vlastne väčšina tých fotiek, ak hovoríme teda o materializovaných, tak vlastne vyblednú alebo vlastne budú zoskartované, vyhodené, alebo sa pri najlepšom dostanú na nejaké blžšie trhy, dostanú sa do rúk nejakému umelcovi, ktorý z nich vytvorí niečo, takže vlastne dajú sa aj recyklovať nejakým spôsobom. Ale to filozofické rozmýšľanie na tom, že vlastne ja to neviem pomenovať. A ešte druhá vec je to, že ty keď sa pozeráš do fotoaparátu a vlastne niekto ťa fotí, ty si nikdy v živote nepamätáš ten moment, ako si vlastne strnulý pozeral do tej čočky, do objektívu, vlastne ako si sa extrémne sústredil, že musí mať otvorené oči, úsmev. A proste nepamätáš si ten pohľad do objektívu, že vlastne ten objektív a fotoaparát je ako keby veľakrát tá neviditeľná vec, ktorá nám z tej hlavy uniká v tých spomienkách. Že hej, máme potom tú fotku, ale nepamätáme si ten moment toho fotenia, pamätáme si moment tej nejakej akcie, kde sme boli alebo tak. Takže tiež je to zvláštne, ako vlastne naša pamäť funguje a ako nám spracováva nielen prežité momenty, ale vlastne aj tie uchované momenty cez fotografie. To je hrozně hezký. Já jsem si teď doma vybavil, že jsem tvůj student v Bratislavě a tohle jako poslouchám a to je hezký. No a na toto môžem možno nadviazať, že vlastne projekt, ktorý mám teraz rozpracovaný, nie je vôbec vizuálny. Je práve ten, čo sa týka textu. V najbližšom roku by som chcela dokončiť knihu čisto o fotografii, ktorá bude vlastne mať viacero kapitol, ktoré sú ako keby že samostatné texty, čiže či nepotrebuješ prečítať tú knihu od začiatku do konca, aby si sa niečo dozvedel a mal z toho nejaký výsledok. Ty vlastne si tú knihu môžeš otvoriť v polovičke, ja neviem, na 5. kapitole a prečítať si len tú kapitolu. A vlastne tá kapitola bude ako keby samostatná prednáška, môže byť aj samostatná prednáška.
A potom ako použitá ako prednáška, ale vlastne vždy je to ako keby nejaká podstata tej fotografie, napríklad to, že fotografia, ako fotografia zachytáva alebo nezachytáva čas, alebo potom, že vlastne tá nestabilita vo fotografii je ako keby tá hlavná kvalita fotografie, že vlastne keď si zoberieš z histórie fotografie, tak tá nestabilita bola ako keby ten challenging point od začiatku, že ty vlastne potrebuješ nejakým spôsobom teda zamraziť ten moment, uchovať ho na čo najviac, najdlhšiu dobu do budúcnosti pre ďalšie generácie a podobne. Ale vlastne ten problém pri začiatku bol, že oni nevedeli, ako majú vlastne stabilizovať ten obraz. Lenže obraz nie je, že nikdy stabilizovaný. Nie je stabilizovaný ani pri analógu, lebo proste negatív tiež má nejakú tú svoju smrteľnosť, fotky majú nejakú svoju smrteľnosť a nestabilita tu vidíme vlastne aj pri digitálnej fotke, že keď si zoberieš nejakú digitálnu fotku pred 15 rokov, tak jej kvalita je totálne nekvalitná. Koľkokrát už nenájdeš ani čítačky na to. Vlastne v tých archívoch sa to stráca, vymazáva. Vlastne externý disk je tiež nestabilný moment, ktorý sa môže kedykoľvek pokaziť. A ak hovoríme vlastne o datacentrách a cloudoch, kde sa vlastne ukladajú, alebo nielen, že ukladajú, zálohujú fotky z našich telefónov, tak to je tiež nestabilné. Takže jedna z týchto kapitol je práve o tej nestabilite ako hlavnej kvalite a že vlastne my to na tej fotografii práve, že máme radi. Ja. A treba to prijať tak, ako to je, že vlastne nikdy nevytvoríme nič, čo je nekonečné. Takže příští rok bude křest knihy. Áno. Takže takto rozdelená na kapitolky s vlastnými témami, ktoré na seba samozrejme nadväzujú, ale sú to ako keby tie kvality fotografie alebo práve nejaké otázky súčasnosti aj skrz AI a podobně, takže... Mě tady tohle hrozně baví, tady ten, jako to, co říkáš, protože vlastně už teď nad tím přemýšlím, že bych si to znova pustil, to, co jsi teď říkala. Takže vlastně určitě si koupím tady tu knihu, protože to jsou takové jako fakt věci, které... Jakože já jak s tebou teď tady mluvím, tak vlastně už nad tím jako přemýšlím a je to hrozně... Jsou to jako lehké věci. To jsem ráda. Víš, že vlastně je to... Si to jako omílám už teď v té hlavě, že to je hrozně zajímavý. A ja sa strašne snažím nájsť vlastne ten jazyk. Ja. Tak, aby to bolo porozumiteľné pre každého človeka. Že vlastne ja nechcem napísať nejakú odbornú knihu, ktorá bude proste nereálna pre človeka, ktorý začína s analogom. Hej? Že to bude napísané naozaj jednoduchým jazykom, tak aby ťa to naozaj vtiahlo a dostaneš vlastne väčší kontext fotografie. Aj skrz to, že je tam vlastne tá nejaká teória alebo história fotografie, aj vlastne súčasnosť, čo sa deje. Je ťažké vlastne predpovedať nejakú budúcnosť fotografie, ale to je samotná otázka, jedna z tých kapitol. Takže bude to celý kontext a dôležité je to, že väčšinou sa ľudia zameriavajú iba na jednu problematiku. A to ja som si napríklad uvedomila pri tom Polaroide, že ja som ako keby veľmi v tom Polaroide zakorenená a uchádza mi x iných vecí, čo sa deje. A toto by malo byť vlastne také kompaktné dielo vo výsledku. Takže tak. To je skvělé, tak se těšíme. A myslíš si, že jako autorství jako takový je jako v dnešní době přeceňované? To je slovíčko. Přeceňované. Asi záleží možno, že z akého
tiež, že kontextu vychádzaš, že či si študoval na vysokej škole, alebo či si tam našiel ľudí, s ktorými si úplne sadol a vlastne máte nejaký kolektív. Autorstvo je v mojom ponímaní špecifikum, lebo nikto neurobí tú vec tak ako ty. Ak rozmýšľame medzi vlastne s tou umelou inteligenciou, tak ja tam to autorstvo nevidím, pretože skôr to vnímam ako nejaký štatistický model, ktorý ti vlastne generuje niečo nové z toho, čo už bolo, ale vlastne nie je to nové. A práve na to, aby vzniklo niečo nové, tá najväčšia výhoda, ktorú ty dnes môžeš mať, je práve to tvoje rozmýšľanie, to tvoje špecifikum, ktoré bude to tvoje autorstvo. Oni právě pak jako se někdy ohání v té AI, jako v nějakém tom vytváření v tom AI, že vlastně oni tam taky se jako používá ta kreativita a že vlastně taky jako používáš to svoje kreativní myšlení i při těch jako AI víš, jakoby já to třeba nedělám, já mám minimální jako zkušenost s těma nástrojema, ale slyšel jsem právě obhajoby, že i tam se používá právě to autorství i tady v tomhletom měřítku. Hej. Určite, že ja som teraz vlastne hovorila o generovaných obrázkoch. Jo. Ak hovoríme o autorstve, že či by to tam malo byť vlastne zmienené niekde, že to bolo vytvorené pomocou AI, určite áno. A potom je ako keby tá debata, a tá debata je, že vlastne tiež, ak si mentálne zdatný, tak vlastne si uvedomíš, že ktokoľvek môže vygenerovať čokoľvek. Ale to je ako keby ten basic model. Keď ty vieš zadať dobrý prompt, tak vytvoríš niečo lepšie, ale vždy vlastne, pre mňa sú tam ako keby tie línie. Vytváraš ten basic, potom vytváraš vlastne niečo, čo je ako keby, že mediocre, ako keby nejaký taký stred, alebo vlastne si uvedomíš, že ľudia aj vďaka tomuto nástroju sa posúvajú vo svojej tvorbe a dostávajú sa k tomu mediocre výsledku. Čiže ty potrebuješ ešte niečo viac. A to je, že vlastne ty nebudeš pracovať pre generátory, ale generátor a umelá inteligencia budú pracovať pre teba. Čiže nájdeš vlastne nejaký typ toho spoluautorstva, ktorý proste funguje a vlastne uľahčuje ti prácu. Že vlastne ty sa nespoliehaš, že on ti dá ten najkreatívnejší výsledok, ale vycvičíš ho spôsobom, neviem, či to mám nazývať ale vycvičíš tento nástroj spôsobom tak, aby si vlastne tie jednoduché tasky každý deň vybavil čo najrýchlejšie a mal práve čas na tú kreativitu svoju, ktorú tam, môžeš skonzultovať, ale reálne je lepšie konzultovať s ľuďmi živými, ktorí môžu mať zaujímavý pohľad na vec. Takže je to ako keby, že basic nástroj, môže to byť, že ty si ako keby sluha preto, ale vlastne ty môžeš byť ten master, keď si to nastavíš dobre. To je zajímavý. Jaký vlastně ty máš názor v dnešní době, aby mladí umělci vlastně jako vystavovali, a už jsem tady v jednom podcastu se natal jako na podobnou věc, protože v dnešní době je to docela, i ty jsi to řekla, vlastně finančně náročný pro toho člověka. A co by si doporučila takhle jako někomu, kdo by rád jako vystavoval, má nějaký třeba svůj soubor, ale vlastně nemá ty peníze na to být někde v nějaký třeba galerii, častokrát ty galerie se i třeba tady v Praze berou peníze prostě jenom za to, že tam někdo chce vystavovat. A jim vlastně jako jedno, jestli ti lidi začínají nebo nezačínají. Zažil jsem galerii, která si bere jedno tvoje dílo plus procenta. To je bežný. Jo? Ano. Takže vlastně co bys takhle doporučil jako lidem, třeba i tvým studentům, kteří vlastně pracují na nějakém jako souboru?
Určite je dobré si to vyskúšať, ako to vlastne funguje. A to je možno aj taká skúška v živote, kedy si tí študenti povedia, že či to naozaj chcú robiť a či do toho chcú investovať, lebo proste bez tej investície to nejde. Samozrejme, ak tie finančné prostriedky nie sú, tak vlastne všetci máme dneska internet a môžeš poslať mail kamkoľvek, môže sa prihlásiť do hociakého open callu. Tých open callov ti nájde desiatky až stovky. Takže áno, najlacnejšie riešenie je poslať svoje portfólio cez open call alebo nejaký súbor a veriť, že to vyjde. Jo. A my ještě když se na to kouknu z té druhé vlastně jako linky toho, že to chceš třeba udělat jako víc jako punkově, že třeba myslím si, že je vlastně OK třeba taky jako udělat i klidně jednodenní výstavu někde v nějakém jako malém místě, nějaký jako garáži nebo něco. Hej, toto môže byť práve tá alternatíva proti ako keby tomu klasickému postupu, ako to funguje, čo je veľmi zaujímavá stránka a určite to podporujem. Tiež som robila jednodňové výstavy, punkové výstavy. Treba mať na to veľa energie. Alebo potom nájsť nejaký ten kolektív, s ktorým to vlastne spolu organizujete, lebo jeden človek nevie proste všetko. Víc umělců a... Áno. Ale vlastně to je zajímavé, že s těma open callama to jsem taky nevěděl. Jako věděl jsem, že to funguje, ale vlastně nevěděl jsem, že to funguje tak, jako že fakt uděláš jako nějaký téma. Většinou je to na témata, ne? Asi jako... Hej, väčšinou je to na konkrétne téma, alebo majú vlastne veľa je open callov aj iba že do magazínov. Jo. Takže tiež koľkokrát je to len, že pošlite svoje portfólio, ak sa neozveme do 3 mesiacov, tak sa môžete prihlásiť znovu. Takže vieš nájsť cestu vždy. Já budu dělat open cally tady, který budu vydávat asi tenhle nebo příští týden vlastně, takže až tady ten podcast vyjde, tak už to asi bude venku. A právě jsem chtěl taky, aby jsme udělali vždycky open call tady na nějaký jako téma, jednou za měsíc a půl, za 2, a pak se tady udělala prostě výstava z těch jakoby nejlepších fotek. A jednou za rok by se takhle právě udělala publikace z těch fotografií, co tady měli ti lidi. Takže, protože mně taky přijde, že víš, že tady jako to místo je strašně moc. Mám tady budu mít v září jednu akci, kde tady bude release jedné designérky právě a ta bude mít všude tady fotky a chtěl bych takhle právě nabídnout i z toho důvodu, že si myslím, že hodně lidí nemají peníze na to udělat někde v galerii. Tak přesně, no. Ale to je super vlastne možnosť, pretože takéto komunitné miesto vlastne vie poskytnúť tú podporu. Jo. Tiež to uvidí veľa ľudí, lebo vieš, že proste na vernisáž pozveš tých, oni pozvú ďalších a potom to vlastne môže začať fungovať. Lebo nikdy nevieš, kto vojde okolo. Tak. No mě právě hrozně baví jako ta mladá generace těch fotografů, nebo jako celkově ta mladá generace vlastně jak jako nad těma věcma jako uvažujou a hledám tam vlastně, třeba tady díky tomu místu jsem se potkal se strašně moc jako unikátníma jako lidma, kteří si to jakoby častokrát ani jako neuvědomujou, ale jako je to velice zajímavý to sledovat, je velice zajímavý se s něma jako bavit, ty to asi prožíváš přesně jako ten lektor na té škole, a ten pedagog, že taky vidíš jako podle mě zajímavý. Áno, niekedy najlepšie na tom je to, že niekedy vidíš, že ľudia fotia že úplne intuitívne a proste je to tam. Len to je to, že to musíš mať to oko, že to naozaj vidíš. A niektorí to majú prirodzene ako talent a niektorí si potrebujú to oko vycvičiť, čo sa dá. To jsem podle mě já jsem musel vycvičit. Já si myslím, že, já to vždycky říkám, že častokrát to není o talentu, ale o tvrdé práci. Je, jednoznačně. No. A já si myslím, že jsem měl, já když se podívám, kdybych ti ukázal fotografie z roku 2012, tak si klepeš na hlavu, že jsi tady ani neseděla.
Ale jakože šílenosti. Ale já jsem třeba ještě k tomuhle chci říct, vlastně, já jsem se teď hlásil po druhý do Opavy na tvůrčí fotografii, po druhý jsem se nedostal. Ale byl jsem na konzultacích v lednu, v januári a normálně jsem přijel a tam je strašně moc Poláků, jo? Ano, kteří jsou velice šikovní a asi máte třeba taky v Bratislavě, ale vlastně já jsem tam přijel a úplně jsem si říkal, že ty práce, co jsem viděl okolo, byly tak skvělý, že jsem si úplně říkal, tyjo, co já tady dělám, prostě s tím souborem, který jsem měl připravený a myslím si, že nebyl tak silnej. Na to by som povedala, že nespochybňovala by som svoju kvalitu, že skôr pre svoju tvorbu treba nájsť to správne miesto. OK, zajímavý. A veľakrát sa pri umeleckých školách stáva, že ako keby hľadajú že konkrétny typ prác. Takže ak tam náhodou nejakým parametrom nezapadáš, tak je to potom jasné. To si mě řekla, vlastně, to mi nikdo nikdy jako neřekl, ale vlastně já tam cítím, že tam je nějaká linka, která... Já hovorím otvoreně všetko. Která tam jako je a jsou tam i jako... No, do toho nebudem zabíhat, ale jsou tam různý prostě jako názory i z těch pozic těch podle mě profesorů, kteří podle mě mají rádi to, co mají rádi a vlastně nedávají už možnost něčemu trošku jinému. Ale já jsem ještě na druhou stranu vlastně slyšel od mýho kamaráda Marian Beneš, on vede tady Vysokou školu kreativní komunikace, vlastně fotografie, byl z FAMu původně, i v Americe učil a já jsem studoval na vyšší odborné škole pod ním a pod panem Vojtichovským, to byl profesor, hodně sklo fotil a on tady už umřel pár let zpátky, ale Marian mi říkal právě, že se jako na mě ptal a že říkal, že ono na těch školách se častokrát stává, že ty máš jako mega slabý ročníky a pak máš třeba strašně silný ročník. A že teď to tak bylo. Že jako tam byl takový přetlak jako dobrých lidí, že to, taky to tak máte, akoby na tom? Aj to sa stáva a hlavne ešte je jeden veľký rozdiel vlastne aj medzi zahraničím a možno našim lokálnym a to je to, že vlastne v zahraničí si za to štúdium platíš. Ano. A koľkokrát sa vlastne na ňo dostaneš, až keď si, alebo teda ideš študovať, až keď si starší. Oproti tomu, a vtedy si vlastne tým, že tam si za to platíš, tak vlastne ty si vážiš celý ten proces a berieš to seriózne a vlastne vieš, čo máš robiť, vieš, že tam máš načerpať čo najviac, čo sa dá vlastne robiť naozaj na tých veciach. Kdežto, keď vyjdeš vlastne zo strednej školy hneď na vysokú, ako keby v takom nejakom, že sa ti zdá, že to pokračuje a že stále od teba chcú nejaké súbory a potom prídeš do fázy, kedy povieš, že si vyhorený, lebo tam nevidíš niečo iné, tak akože podľa mňa je veľmi dobré zistiť aj, ako to funguje v zahraničí. Jo. Já si myslím, že ty jsi řekla zajímavou věc, že teď se s někým bavil, kdo vlastně skončil na vysoké škole, dostal se na tu další vysokou školu, kam chtěl jako jít a já jsem vlastně řekl té osobě, že ono vlastně častokrát ten rok, 2, jako udělat si odstup úplně od té věci, je vlastně velice zdravá a přirozená věc, protože, jak jsi to říkala i ty vlastně můžeš načerpat úplně jako jiné zkušenosti, přesně jako můžeš i do zahraničí, což je úplně jako jiná zkušenost taky. Hej, na jakoukoliv stáž. Tak. Ale vlastně člověk přesně si může dát ten odstup a najednou zjistí, tyjo, hele, mě už se třeba jakoby na ten obor, kam jsem se jako chtěl hlásit, tak vlastně už se mi jako nechce a už přesně se změní těma i zkušenostma, co vlastně prožíváme a těma jako podmětama, který vlastně dostáváme každý den, tak ten člověk vlastně může přijít na to, že už ho to třeba nebaví, no? Že by chtěl zkusit něco jiného to. Áno, a to je tiež súčasť rastu a súčasť procesu, ktorý má každý úplne iný, výnimočný. Jo. Takže možno aj všetko, čo rozprávam ja, vlastne platilo pre mňa. Ne, Ale verím, že nejaké aspoň šťastí rady som posunula.
Ještě se chci zeptat, máš pocit, že fotografie jako víc odhaluje svět, nebo toho daného jako fotografa, autora? To je tiež dobrá otázka. Nevím. Protože vlastně já ti k tomu jako pomůžu, vlastně jak jsme se bavili o těch textech, jo? Že vlastně ty pracuješ s tou knihou tak, že člověk, když si listuje tou tvojí knihou, třeba touhle, tak je tam vlastně to vizuální a je tam ten text, což jsou ty myšlenky, je to propojený. Tak tam je... Ja by som povedala, že v mojom prípade je to jasné, že to ukazuje viacej zo mňa, ale potom som začala rozmýšľať presne nad nejakými klasickými dokumentárnymi fotografmi, ktorí zachytávajú udalosti vo svete a snažia sa byť čo najviac ako keby objektívni, tak asi záleží od typu fotografa. Ale já si třeba myslím, když se vrátím k těm tvým fotkám, a když nebudeme třeba vyloženě brát jako fotografie přes nějaký jako žurnalistiku a tohle, tak mně přijde, že ty i tady jako odhaluješ jako sebe, ale i vlastně ten jako svět jako takovej, když se podívám jenom třeba tady na tu tvoji fotografii, protože to, co já z toho jako cítím, tak je ta tvoje duše, je propojení toho vizuálního s tím textem, ale zároveň ty ukazuješ jako ten svět. Takže vlastně jako podle mě to je jako mix, kort u tebe je to jako mix toho, víš? Tak ja by som bola veľmi rada, keby to bol naozaj mix a nebolo to, že som nejakým spôsobom zaslepená. Víš, že protože... Ale že som schopná ukázať časť toho sveta. Tak. Že, a víš, že a vzniká tam jako nějaká jako inspirace, že třeba, nevím, kde je tady ta fotografie třeba focená, ale už třeba teď, jak to vidím, a ty, když nám to teď řekneš, kde to je, tak vlastně už bych se třeba chtěl na to místo podívat jenom z toho, abych já z toho svýho vnímání, jakoby bych chtěl vidět to místo, protože jsem ho viděl, jak ho vidíš ty, jak ho vnímáš ty, tak bych ho chtěl vidět i ze své jako perspektivy. A tak si myslím, že to vzniká právě i, když se dostávám třeba k těm filmům, jo, jak jsme se bavili vlastně, tak ty taky můžeš vidět ve filmu nějaký jako, teď jsem zrovna se chystám jako do Paříže, takže si dělám nějaký jako místa, který bych chtěl vidět a je tam jedno na okraji Paříže, je tam třeba jedna herská taková architektonická jako věc, která byla v jednom filmu a vůbec jsem to nevěděl, že to je v Paříži a chtěl bych to vidět už jenom to, že jsem to viděl někde někoho odvykládat, jakoby natočit, odvykládat v tom filmu a to je vlastně to stejné, co cítím skrz ty tvoje fotografie, že víš, že vlastně můžeš inspirovat někoho a inspiruješ někoho k tomu, aby vlastně to chtěl zažít taky. Ale zažije to třeba přes to jiný médium. Zažije to třeba i třeba bez média, zažije to jenom jako sám osobně. Takže vlastně tam šla trošku ta moje vlastně... No, ja teraz dám proti otázku. Keď sa pozrieš na tú fotku, myslíš si, že to miesto naozaj existuje? No, tak... Lebo... Jo. Nebudem ťa trapiť, naozaj existuje. Jo. Ale práve to ma na tom mieste fascinuje, že vlastne to miesto vyzerá ako úplne z iného sveta. Alebo z nejakej inej doby sveta, proste nejakej dystopickej budúcnosti. A práve pri tomto projekte ako keby tou základnou mojou myšlienkou vždy v hlave bolo, že vlastne keď uvidíš tie fotky o 100, 200 rokov, ak teda ešte svet bude existovať a nezistíme, že naozaj žijeme v tej simulácii, takže či by si povedal, že naozaj je to realita. Lebo jak sme sa bavili o tej realite, tak na fotke ma veľmi baví to, že ty vieš aj ohýbať istým spôsobom ten obraz reality. Alebo či to, že ti vie vlastne poskytnúť tú pochybnosť. Či to je skutočné, či to nie je skutočné. Či to existuje, neexistuje, kedy to existovalo. Jestli to, A máš vlastne okolo toho nový svet celý.
Hej, ale existuje to, bolo to súčasťou vlastne takého priemyselného areálu na polovičke mojej každodennej trasy z Trnavy do Bratislavy. Hezky. A vždy som to videla z vlaku, v okienku, tam akože pozadí stĺpy a raz som sa rozhodla, že vlastne vystúpim a idem sa tam pozrieť. No a bolo to neuveriteľné. Ten pocit sa nedá popísať, áno, to je tá skúsenosť, ktorú potrebuješ zažiť, keď to uvidíš naživo. A vlastne tie stĺpy sú tak vysoké, že ty si vlastne pri nich takýto. Hej. A cítila si, když tam takhle vystoupila, že vlastně, že tě to tak jako přesně jako dostalo? No to bol čistý záblesk. Jo? A to že bol jsi čistý záblesk. že jsi řekla, že se tam vrátíš s tím svým Polaroidem prostě a nafotíš tam tady tu sérii. Kolik vzniklo fotografií jakoby tady z toho místa? Strašne veľa. Strašne ja moc. mám, že brutálne veľký archív, lebo to miesto vlastne prvýkrát som sa tam dostala v roku 2016. Takže v podstate je to už 10 rokov, čo som ho objavila. Ale už sa do ňoho nedá úplne dostať. Už je to celé oplotené. Když to proslavila, tak to prostě... Nie. No a vlastne veľa z tých stĺpov už aj zbúrali. Vlastne bola tam aj jedna taká factory budova, ktorá tiež už je zbúraná. Ale práve na tom je to skvelé to miesto, že vlastne ja keď som tam prišla, tak ten neuveriteľný pocit obsahoval nejaké presvedčenie, že vlastne to je, ako keby som sa vrátila v čase alebo išla práve do tej budúcnosti, že vlastne ja už som tu bola. Neviem to úplne vysvetliť, ale že vlastne v momente, ako som tam prišla a videla som tie stĺpy, tak ja som cítila taký strašný smútok a nostalgiu za tým miestom, pričom som ho vôbec nepoznala, ani neviem, čo tam predtým bolo. Už viem, čo sa tam vyrábalo a tak, ale to bol aký keby úplne iný svet. Takže som si vlastne povedala, že idem robiť projekt o utopickom mieste, ktoré má svoj čas, aj nemá svoj čas, lebo ho nevieš teda pomenovať. A vlastne ten čas tam plynie úplne inak. Ty môžeš vlastne tak, jak aj v tmavej komore, ty nevieš, koľko si tam už bol, tak vlastne nevieš, koľko si bol práve na tomto mieste. No a teda archív je obrovský, z rôznych typov inštalácií, lebo vlastne nerobím iba fotky, ale aj také objekty, lightboxy. Napríklad vyrobila som 2,5 metrový stĺp takýto pre jednu galériu, aby som vlastne pracovala s tou mierkou, lebo vlastne Polaroid je strašne maličký, ale to miesto je obrovské, keď tam vlastne vojdeš, tak bolo to vystavené na veľa rôznych miestach, v rôznych podobách, čiže nikdy to nebola tá istá výstava. A vlastne táto kniha vznikla ako keby k tej poslednej výstave, ktorá bola práve v mojom rodnom meste, v Trnave, v galérii Jana Koniarka. A to bolo ako keby som si povedala, že som sa po niekoľkých rokoch vrátila k tomu projektu, dorobila som ho, ukončila som ho a vlastne aj tá kniha je ako keby, že The Final Exposure. Že tak sa vlastne volá a odhaluje celý ten projekt, lebo tu sa vlastne v tej knihe dozvieš veľa vlastne z toho rozmýšľania o projekte. No a úplne pôvodne to vychádzalo z toho slova utopia, ale tým, že som tam nafotila extrémne veľa fotiek a že vlastne tá repetitívnosť na tom mieste, vôbec tá repetitívnosť tých stĺpov ma tak strašne bavila, tak vlastne som si uvedomila, že to není utopia, ale fotopia, ako keby spojené fotka s utopiou dokopy, takže tá výstava sa volala Fotopia. Hej. To je super. Tak. Takže kdybyste někdo chtěli knihu, tak ji můžou koupit u tebe na webovkách. Ano. Webovky dáme pod video. Já se chci ještě zeptat, jestli jsi měla někdy nějakou fotografii nebo na nějaký jako projekt, který jsi vždycky chtěla udělat, nebo nějakou dlouhou dobu si chtěla udělat, ale vlastně jsi ho nikdy neudělala, že se ti třeba změnilo uvažování nebo myšlení nebo názor na tu danou věc? Hej, mám 2 projekty, ktoré mám vymyslené od
No, u mňa to funguje tak, že vlastne ja mám ako keby nejakú tematiku a ja si na to vlastne dopredu vymýšľam, že ako by mohla vyzerať vlastne tá výstava, už tie objekty vlastne cez tie materiály a všetko, že keby mám veľmi jasnú víziu, vždy to samozrejme vyzerá trochu inak skrz tie materiály. No a takto mám vymyslené 2 projekty, ktoré ma čakajú, ale skrz všetky pracovné povinnosti som sa k nim nedostala. A hlavne v istom momente ako keby nejakej tej kariéry alebo nejakého postupu, ako vlastne ty rastieš s tou fotografiou, tak ja si uvedomujem, že vlastne ja už nechcem robiť vlastne punkovo tie veci. Že ja už chcem robiť ako keby fakt kvalitné výstupy, ktoré keď raz zarámuješ, tak to vlastne tak zostane a bude sa to môcť znovu a znovu vystavovať alebo potom predávať. Takže problém sú vlastne tie financie na tieto 2 projekty. Nie je to, že by sa vo mne niečo zmenilo, že ich nechcem zrealizovať. Takže chcem, snáď sa to nejak v budúcnosti polepší. Ale vieš, potom máš aj osobný život a povieš si, že nemôžeš vlastne do nekonečna investovať iba do fotografie. Takže v posledných rokoch sme investovali do vlastného bývania. Alebo napríklad do auta. Jo. Tento rok som si spravila vodičák konečne. Takže hej, ale verím, že v budúcnosti sa mi obidva tieto projekty podaria. A sú strašne náročne materiálne, takže to je to, no. Já jsem si otevřel lab a na auto ještě nezbyly peníze, takže nějaký bazarový auto podle mě si příští rok, tak ale chápu. No lebo to auto potrebuješ, lebo vieš, že vždy prenášaš tie výstavy jo. a stále niekoho otravovať, že... Teď jsem jel taky na velký focení a prostě... A to je ďalšia vec. A hledal jsem asistenta s autem, no. Protože prostě nemám to jak odvízt. Když jezdím tady na menší, tak si vždycky beru Bolta nebo něco. No, ještě poslední otázka úplně. Co by si vlastně doporučila mladým začínajícím fotografům nebo umělcům? Jednu větu. Ísť von a pozorovať svet. Je to veľmi jednoduché. Nebyť doma, nebyť za počítačom, za telefónom. Proste oslobodiť sa, nájsť si tú cestu k svetu. Inému ako sprostredkovanému. Emma Lanča Rečová. Tak. Moc děkujem. Ja ďakujem. To je bezva. A super otázky. Jo? Bylo to moc hezký. Ty jsi měla skvělé odpovědi.